mobilnya ya? Tapi kalau lemburnya nyampe jam 12 ya berisik mulu. Iya kan? Semalam kan sampai jam 12. Iya. Berisik. Berisik. Jadi orang nggak apa tidurnya kan? Kalau begini mah serba. Serba. Apa? Apa? Berisik kalau malam serba. Iya. Mau bilang pekerja, kalau ya nggak bilang. Ini kalau ada pengertiannya. Kita mah bukannya harapan pengen kan? Kalau istilahnya umpama mau dimana merah kan, merah umpama. Kita juga mau mengerti. Ini mau Keratan kan? Orang mau tidur kan capek kan, nggak ada pengertian orang ini. ya kayak musiknya daripada apa ini mah. Kalau dibilang gini gitu kan dia bilang kita sok tahu. Padahal mau bodoh. Iya. Kalau nggak percaya boleh orang kantor, kalau nggak percaya mau bicara orang kantor, kalau nggak percaya tengah malam ayo ke rumah saya dengerin. Iyalah. Bilang lagi gitu saya nggak bakal ada. Orang Biar- kantor biar- lebih mengerti. Biar tahu dia kan gitu. Bahwa saya bilang begini sebenarnya bukannya saya sok tahu, saya mah udah tahu juga. Terus saya udah lama saya kerja begini. Ini kan alat berat semua ini. Malah di ruko juga getar dia. Ayo. Mana be? Yo. Mana laukan?